kamini bohrok haiywi ni koktisal jorao Komlai parani Amarpur ro bohrok haiywi girja khlai tongmani jorao kebengo naidi omo haike no bebak no bohrok oroni je ri sungjak eba nukhung rok thebajak haino samrok swbai sukruk dibekai bebak raida sayake kamini bohrok palukurok haiywi bebak orori sungjak tongmani bohrok abno swkagoi khibinai oro girjakhani lamari phiaba kha kahangbai Kaitor no lobnai rok kiria bo haini bagino jesaphan boi satok tung tei kebeng tung Kaitor no lobnai hinai girjani kotuliai borok jesaphan khaitong tung tei oroni kotuliai koktisal ni je mas worship no pai thani hinai borok khlaika tei kotulai lia tei kamni borok omo haike no bebak swbai sukruk khlaioi nukhung rok borok khoksawi ri baikha bebak ri rok glang glang khe aram borok dol dol haiywi aifano mungsa sani kori omo hai aro nogoi manai omo hai raida sao de sayade bebak no borok khogoi pai rikha kamni borok dol dol haiywi girja khainyan dilia omo hai kebeng mung nukjakha tini Komlai parani Amarpur amchaio bebak kamini borok haiywi girja khlai tonga jorao bebak kebeng nukjakha haifano je girja khlai tonai rok bebak no kotulia khai Kaitor hambai khlai tung nei eba Kaitor lobjak tung nei bebak kiria rok paithang salo nagar tung nei bebak no borok kun salia abon surimani lobman bising tui borok kotulia khe aro girja khlaikha ya ba khoroksa tei khoroksa ni dormona religion no omo haike kebeng mani bebak no raja saya klaio tei omo hai lo botongo nung omo hai kebeng khai nung kes pa nung mana hai pano kuno omo hai sum Kaitor no kha kaham ke lobnai borok kebo no borok jesaphan khaitong jesaphan kebeng tu sum sa saya omo haike borok bebak swbai sukruk tei khlaimani borok bebak kebeng nung kamero jan jesaphan no dormo khaidi haipano kebo no kebo omo hai kebong no sayai eba kebeng marok saya hai jan jani jotomung kaksango bebak dol